Mae adnoddau naturiol yn hanfodol I iechyd a lles. Ond beth ydyn ni'n ei olygu wrth iechyd a lles? Mae iechyd da yn cyfeirio at cyflwr o les corfforol, meddyliol a chymdeithasol lle mae afiechyd a llesgedd yn absennol. Felly, cyflwr cadarn o swyddogaeth gorfforol a meddyliol yn rhydd o salwch neu boen. Mae lles cadarnhaol yn ymwneud â chyflwr ein lles ar bwynt penodol. Teimlo'n gyffyrddus, yn fodlon, yn ddiogel, yn hapus. Cyflwr o les. Felly, mae iechyd a llesiant cadarnhaol yn golygu profi iechyd da a mwynhau teimladau o fod yn iach. Mae hefyd yn golygu'r gallu I gael ffordd o fyw sy'n ymgysylltu'n llawn ag eraill anhamgylchoedd. Cael profiadau personol, perthnasau cadarnhaol, rheolaeth dros ein bywyd, ac ymdeimlad o bwrpas. Felly nid yw iechyd a llesiant da yn beth croes I afiechyd yn unig, ond yn asesiad eang o ansawdd bywyd unigolyn. Mae sefydliad iechyd y byd yn nodi bod yr asesiad eang hwn yn cael ei effeithio mewn ffordd gymhleth trwy iechyd corfforol, cyflwr seicolegol, credoau personol a pherthnasoedd cymdeithasol unigol unigolyn. Gallu unigolyn I weithio a dysgu ac ansawdd ac ar gaeledd y rhain. Perthynas a rhyngweithiadau unigolyn a'i amgylchedd naturiol ac adeiledig. Materion cymdeithasol ehangach megis polisi, economeg a'n ecosystem fyd eang. Adnabyddir y rhain yn aml fel penderfynyddion ehangach iechyd, ac mae ein hadnoddau naturiol yn torri ar draws yr holl ffactorau hyn. Boed hynny yn argaeledd a chyflwr y seilwaith naturiol sydd o'n cwmpas, neu sut yr ydym yn rhyngweithio ar seilwaith hwnnw ac eraill. Mae adnoddau naturiol yn hanfodol I iechyd a llesiant. Mae gweithgareddau sydd o fudd I adnoddau naturiol o fudd I bobl.